Agent 5-0! Napalabas. Inlako nila ni Tisyuman na kada Mr. Lee Ken Rigor. Sana nakapagkadkad tinaud-udi. Gaputa damang bambantay iti daytoy. At damot iti isla ni Mr. Lee. Tapno ilimangan na dagiti kaso na may papan iti human trafficking. Iti daytamot lagun daway nakaawat Danardo Contesa iti impormasyon manipod kadagiti intelligence operatives iti posible apaglimlimangan ni Mr. Lee. Itagagayam denggan nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Ligol, anya day je potok paltog. Diyos ka, at dalakit di kabusog, boss. Ingka kitaan, Ligol. Win, boss! Diyos ka, ano dagiti rin mo dito isla? Saan na kapalan dagiti apan nakabagitilintan niya? Ating panaltugan mo ito dagiti karaba. At ang gumaki makalumas. Nakit ilikudan nga turong iti speedboat. Makabudikan. Panawa ko ni boss. Naskin ay may kalilis ko tibalik iti paggan. Aday kan ti speedboat. Kumanawa ko nito eh. Dalya sa atak tilikudan na pasit tisla. Apay ngay, awan mo tan, Ligol. Saan mo tan nagsob-soble? Oh, basita nagpapaputok. Natay sama tan, Ligol. Isaganak paltog ko. Jak palom-lomwal dito'y Selena naglamangak. Sino ka, Dulsok? Awanin tilaban mo, Mr. Lee. Sumuko ka lang, ibabam ti paltog mo. Arya. Ibabam ti paltog mo. No, di mo kaya ti masaktan. Sige. Sumuko aklangan. Basta di nakpatayan. Anya? Pinanawam ni Mr. Lee it isla? Wan Max, narigatan. Ang mga namatiliw dakmat dagiti awan anbain. Di kasano ni Mr. Lee? Natiliw lakit di dagiti pulis. Kasano tayo nga din? Ang mga naibagan ni boss kadag iti pulis ti may papan iti grupo tayo. Panagkunakat saan? Amok ni boss. Tilang pampanunutak. No kasano anaamuan dagiti pulis ti isla paglimlimangan ni boss. Nalaing mat dagiti awanan bay na pulis Tinasayat Max, awagak ti kasosyo ni boss iti napasamak ken kwa na. Ken saan pa ila matuloy ti transaksyon inton bigat ti malam apanagsangpot dagiti babae. Rigor. Abay kas lamabut-butang ka. Pampanunutak lang ti panangipod no ni boss iti may papan kada tayo no kas pangarigan laan. Tagulit ka mata niya. Kinunakmat nga amok ni boss. Ken sana kas natin mapasamak. Apay nga na pinanawam ni boss. Para kada tayo tinaramid ko, Max. Anya ti kahit mo asawan? Kasanon, nuray siya kat natiliwan no napapatay dagiti pulis. Di awanan ti mangituloy ti negosyo na. Basta gulimak ka lang, Max. Siyak ti makam mo. Ligol, apay pinanawan nak isla? Boss, pasensya ka, ninaramid ko ti kasta kada kayo. Just kika. Inaramid ko ti kasi para lang iti pagsayatan ti grupo, boss. Anya kayat mo sawan? Saan ka nagbayad iti pagbaludan, boss? Aramid ti amin. Ilibas ka. Ano ya? Kasano nga alamidam kasta? Basta siyak ti makam mo. Sige. Alamatem kwaltak. Mangbukal ka grupom. Wen, boss. Plano ka na yung bagti palang ilibas ko kan ka dito pagbaludan. Sige. Pagbayanak nang inadag iti polis nang tiliw kanya isla. Sino ang pulis, boss? Tsaka mo na ganda. Ngam amok lupa na. Daksal dengan dayjay tao. Apaman makalibasak dito'y pagbaludan. Lukas na tigayat mo, boss. Ipaknimin dayjay pulis ngay bagbagayo. Sakbay, ngaglibas ka. Itigas na. Awanan tila pwede iti dalan mi. Sige.
Basta nawayayo patayin nyo dayjay tao. Amuin nyo kinasya sino dayjay. Ngayon, boss. Nalakala nga ramidan mi tingasta. Iso di kayo madanagan kapag tignayak ti grupo. Max, agsagana ka. Sa pulon tayo di pulis anang tiliw ko ni boss. Patayin tayo. Kasta ka di, Rigor? Well, naskin ngagbayad iti nangina dayjay a pulis. Nabayag mo ito na jak matay iti pulis, Rigor. Urayan tayo lang di binayadak a tao. Tapno amuna ti kinasias sino dyan ang tiliw ko ni boss. Kasanon dagiti negosyo ni boss? Aging gangawan pa lang tinakasirip iti illegal apan nag-operate kadagiti nightclub. Agtultuloy lata ti operasyon. Kasanon dagiti bambantayak a GRO tayo? Nang rona kini Magda. Mangduto kak iti sabali amang bantay kan ko na, Max. Maragsa ka na kiti daytanay bagam, Rigor. Apa yan ay bagam tikas na? Siyempre, makarwarak mo ito na saan akanayon nga adda iti uneg ti nightclub amang bambantay kadagiti GRO. Kalpasan dito yung aramiden tayo. Ilibas tayo ni boss manipod iti pagbalodan. Juan Rigor, talagang agagatulan ti dakulap ko makigamanan iti igam. Ala, isaganam nga rodon ti bagim. Urayak lang ti awag ti binaon ko amang tuktal iti kinasaya sino ti leader anang tilew ko ni boss. Kumusta ti kasasaad mo dito, Magda? Ha? Nanalani? Kung nagtumot kan ka, dakkelan ti nagbaliw iti langam. Pimintas ka. Anyat aramidam dito eh. Kaya't ka lang asarungkaran, kan kumustaan. Di ka kasapulan dito eh. Pumanaw kan, bugaw. Ulitam man ti kinunam. No saan agapukan ka? Awanak ita dito'y nga impyerno. Bugaw ka. Ulitak manan ti kinunak idikan ka. Dakkel ti utang kanyak, dagiti dadakkel mo. Iso asik ka ti agbayan. Awanan kay tibain. Nabayagan nga agtrab-trabaho akas may sa abugaw ka ni Mr. Lee. Kadagiti impapautang ko idi kadagiti dadakkel mo. Kat nagapo amin iti dayjay apanggadan. Kat siyak ita tinadutukan amang bantay kan ka. Anya? Adda na patag anapanan ni Max. Iso asyak ti bantay mo iti daytoy aklab. No kastangaron. Waya-waya andak dito yan. Saan amabalin, Magda? Amang ano siyak ti patayan dagiti amok no aramidak ti kasta. Anya? Agtrabaho kalatan. Awan metla ang ti maaramidam. No amok la kumaa dito'y tinangipanam kanyak. Saanak asin nurot kan ka. Imbagam kanyak nga agtagibalay ti pangisarkam kanyak. Saan matgayam? Apay ko nangak tapto ibagak ti pudno? No imbagak nga isar ka kas may sa GRO. Mayat ka nga rod da sumurot kanya? Alamat? Awanan kay tibain! Sir, agsublita ka di iti headquarters? Saan pa Jessa? Nagkitaw ti Chupo Pulis. Agtali na tapay dito iti sumagmamanungan daw. Kas palagyaman na. Kaya't natangay pa siya rito dito lugar. Kasta ka di, sir? Wen, ado ka no dagiti napipintas ang lugar ang mabali na pagpasyaran dito. Naulimot mo tinday ti lugar, sir. Natiliwan ti angol iti day tinagin. Jessa! Tumog ka! Asan ka, Jason? Tsaka mo! Kamitan! Huh, Rigor, nasiglat mo't dagiti awan ng bay na. Diyos kay. Sanda pa'y langal daw ita. Sikan tumot ngamin. Apayasak man ti pabasulam. Puntirya man na yung bagkunak. Talaga lang nga nasiglat ng agli si Rigor. Tigunam kit ni, nakapoy ka pumaltog. O sige, sige.
Inton maminsan, talaga matayin dagi jay ngawanan bain. Siguraduam lang, Max. Tanusan. Sikat ipatayag. Anya? Matuukanan ni boss iti pagbalodan. Saan tapay laan na ramid ti kayat na mapasamak. Just kikit Ala, di. baliwan to ti plano. Maski na makabalis tayo iti inaramid dagijay. A pulis. Kumusta papaalamit ko kan Kaligol? Boss, saan kami pa nagbaligyan ng likidar iti dayja pulis? Alaya. Sana bali, boss? Amo kunti kinasiyan sino dayja pulis. Imbaga ti binayadak mo't lang a tao. Patayin yon dayja tao Ligol. Awag kayam. Ito bigat. Maya kalakon provincial jail. Planuam na imbag no kasano ilibas dak ditoy. Wen, boss, magnamnama kayo. Kasta ka na yun ibagam kanyak Ligol. Ngamawan mo't mapaspasamak. Hindi na ito akan ito, boss. Panunuton nyo na nakalibas kayo iti dayta pagbalodan. Alamidam pa ibagbagakan Kaligol. No kas pangaligan saan nyo pa'y napatay dayja tao. Di paraklipas ko ti asikaswan nyo. Wen, boss. Sa balit agparparik na kanyak, sir. Kasanuda an naamuan ti kinasya sino ta. Diyak mo. Saan ta pa'y agsubsubli iti headquarter? Ado pa'y tinaskan niya ramidin ta ditoy. Saan pa'y analpas ti mission ta? Kunakon kat. Adda pa'y laang dagiti kakadwa ni Mr. Lee. Wen, kunak no nalpasin ti amin. Ngam adda pa'y lagayam tinapatpati ang kakadwana. Saan laang amay may sa tao ti mga operate kadagiti illegal at trabaho dito eh. No diket aduda, sir. Husto ka. Saan tayo pa nasirek dagiti illegal ang negosyo ni Mr. Lee? Ken, ayan dagiti babae anay lako. Ken inlaklako ti suspect. Ha? Unyag pa isa. Nasayata na panunot mo dayta. Saan nga ta nga agkurkurang ti pulisya iti impormasyon na ipapan iti suspect? Komplikado daytoy akaso. Sir, at dalaang iti unag ti presinto ti itta, wano informer kadagiti managdakdakas. Dayta titakwaten ta. Max, nakasagana ka din dagiti kakadwa. Wenrigor, itay pa'y. Apaman ang lumabas dito ayan tayo ti convoy nga agturong iti provincial jail. Tiraan tayo dagos. Wenrigor. Siguro iti informer tayo. Nakalugan iti mobile ni boss. Basta mo yung tiaramidin nyo. Di ka kati madanagan. Nasiglatak tap na mom. Nalayan ka lang iti sao. Tambangan tayo ti daytoy a lugar ti convoy. Wen. Aguray tayo lang iti sumagmamano nga oras. Sana bali? Nakasagana kami meten. Parag ko na kat nakasaganan daligol iti mapasama kita. Dagiti awalan bain polis. Saan daam mo kanibusanan daan? Ayun isumang bitaw. Ay awan sir. Asidag kamin pagsikwan. Apaman sumikulugan. Kumlebakon. Ikan! Boss, rumorkan. Gantian nyo. Matay amin ang dagday polis. Thank you. Boss, darasin si Magna. Well, Nicole. At tapay lang si Bibyag. Oh, boss, lumugan ka yan. What? Baligay na lamit tayo, Nicole. Boss, kinunakmutan ka na kayo. Nalaka lang nga ramidin tayo basta gandar ti kwarta. Well, kayam. Sino jay kontakyo iti da ito'y operasyon ti Globo? Kamang matlang iti pulisya, boss.
Anya. Pinakitak lang iti dakkelagatan. Imanugutan iti kayat ko mapasamak. Gapotag kasapulan mo't iti kwarta para iti pamilya na, boss. Kasta ka di. O sige. Idatag mo kanyak dadya polis, takayat ko agong gunaan. Okay, boss. Padasak akasarita. Ita, lambakan tayo panaglibas ko. Kaya't ko aglunak tayo alak kan babay. Boss, Talaga dakal ni panagyaman ko iti daytay a polis nga ibagbagam ligo. No sara gapuken kwa na. Nalabit at dagitan provincial jail. talaga, boss. Ala, ibagam ka dagiti kakadwa. Lambakan tayo panakalibas ko. One, boss. Anya? Dito tinamok a report manipod iti presinto, sir. Nakalibas ti prime suspect. Anya? Kasanuan na pasamak ti kasta? Kat naingat ti mang bambantay kan ko ana? Kan awan ti sabali ang makamo iti panak ay transfer na iti provincial jail. Husto pa lang ti atap ta, sir. At the informer iti unag ti presinto. Dagiti wanan pain. Ala, sapulon ta dagiti kriminal. Sir, awan lead ta may papaniti sa dinuman nga ayan ti prime suspect ita. Agaramid ta iti bukod tang investigasyon. Saan arumbang ang makalibas ti prime suspect? Yes, sir. Ang mga naglibas pa yun dayjay ngagturong iti sa bali a pagilyan. Huwag nga rod. At large ita dayjay ang Mr. Lee. At all cost, tiliwan ta dayja at tao. Anya ti mapasamak ita tanakalibasan ti prime suspect. Anya pa iti sumarano mapasamak. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo ita alawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Buliser. Itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision, John Ligligen. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.